truths and emboldens the soul to accept mystery. I love mystery. I found your fairy princess on the wall in my room. And you could make her up. She wears a butterfly frock. Oh, oh. Je suis un petit garçon qui ne veut pas grandir. Le jeu du vent dans les arbres, le jeu des feuilles dans le vent, le jeu de la mer dans la mer, le jeu du soleil sur la pierre blanche, et la nature qui est mon jeu préféré. Pensez-vous que je vais les laisser là, comme des poupées éventrées pour le plaisir de devenir un homme ? Je suis un petit garçon qui ne veut pas grandir. Les choses que je connais, les hommes les connaissent aussi, mais ils ne savent pas jouer avec elles, et ils leur sont asservis. Ils connaissent comme moi la vérité, mais ils en sont les esclaves. Ils font prêter serment aux minces spatulées devant les tribunaux. Est-ce donc là la vérité ? Mais lorsque je fais des bulles de savon, la vérité de mes bulles, c'est leur teinte verte ou violette, et les choses merveilleuses qu'on voit au travers. Et c'est aussi la manière étonnante, propre à chacune d'elles, qu'elles ont de crever la vérité lorsque je m'entretiens avec moi-même. C'est la teinte verte ou violette de mes pensées. Ce sont les choses merveilleuses que je vois à travers mes pensées. Les palais, les dieux, les petites filles qui dansent dans les bulles. Et c'est aussi la manière singulière qu'elles ont de crever soudain. Et le jeu de la vérité est un de mes jeux préférés. Car je suis un petit garçon qui ne veut pas grandir. Tout est jeu pour moi au monde. Je joue dans les terrasses avec les tourbillons du vent qui me roulent à leur gré, n'importe où, avec l'aveuglement des tempêtes, mais je me trouve toujours aussi pur qu'ils m'ont pris, bien qu'ayant eu des jours entiers les pires poussières pour compagne, car la bise sur mon corps et la tourmente en mon cœur ne sont que des jeux. Si vous voulez savoir combien je suis pur, ô peuple d'hommes mûrs, avilis par des choses sérieuses, regardez ma bouche, pure comme un chant de grillon, et qui provoque un tendre sourire, car elle est faite pour jouer. Regardez mes yeux, voleurs des rayons du soleil, et qui les rendent par raillerie au vieil astre paternel. Qui dira le jeu du voleur de soleil ? Admirez le balancement charmant et comique de mes boucles, et lorsqu'à ma vue, le regret de votre enfance perdue aura fait couler vos pleurs. Songez que mon âme est 100 fois plus pure que mon visage, car je suis un petit garçon qui ne veut pas grandir. Mon amour, j'écris, je tremble sur cet air qui grandit. Je m'assombris et te laisse sur cette poésie. Mon amour, que te dire dans ces temps que je sais, tumultueux et point joué à ta mémoire. Les mots me manquent, mais je tâcherai de ne pas sombrer dans le pathétique. Non, je n'ai rien oublié. Non, je ne saurais parler de tes larmes qui ont trop nourri ce sol. Non, tu seras toujours la seule à qui j'ai promis sur des bouts de papier que le vent a emporté, que j'avais peur de t'aimer. Ce vent n'emportera jamais ce que j'ai ressenti, quand je pouvais dire « je t'aime » sans me sentir coupable d'aimer à la folie. Je veux simplement te raconter une histoire, ou plutôt te faire rire et pleurer pour une dernière fois. Si tu lis cette lettre, c'est que, je ne sais pas, je ne suis peut-être toujours pas drôle. Notre rencontre s'est faite sur le toit du monde. Tu avais le frissonnement de la pureté portée par une colombe. Je me serais jeté dans ce vide pour la promesse d'un baiser, d'une nuit enlacée à tes côtés. Que dire de plus ? Aide-moi, Togo. Dis-lui qu'elle est la plus belle. Elle le sait déjà. Ah, je ne sais pas, dis-lui que ses lèvres enivrent la vie. Elle sait, c'est ma plus grande boisson. Et j'aurais parié tous mes vers pour mourir dans la prose de ses bras et lui dire que t'aimer, c'est sans aucune loi. Tu fais chier, je ne peux te conseiller, tu es le seul capable de la peindre.
Tu deviens vulgaire. Tu vois, on ne peut jamais parler d'elle sans se fâcher. C'est qu'on l'aime tous les deux. Moi, tu es fou. Je préfère vivre au vent et me porter sur des juments, toujours nouvelles, car j'aime trop monter pour descendre. C'est que tu n'as pas connu le bonheur, Togo, de te lever auprès d'un parfum d'automne qui apaise et fait tomber le cœur et laisse un goût de pomme aux lèvres endormies, juste parce que tu sais qu'elle te sera fidèle jusqu'à la tombée de la nuit. Amour des premiers jours qui parcourt une éternité en une seule matinée. Baiser volé, quoi d'autre à demander? Non, je ne l'ai pas connu. Je ne suis que le désespoir d'une main droite trop usée. Arrête, imagine qu'elle nous regarde. Elle penserait de nous que nous nous portons davantage sur la chair que sur la beauté de l'âme. Et alors, le mal est de vivre le péché, non? Ce n'est pas péché de l'aimer, c'est pénitence. Je vois que tes sentiments sont toujours tremblants. Non, c'est qu'elle est une errance. C'est qu'elle est unique, et je suis pudique à dépeindre une partie de ma vie qui reste épique. Alors laisse-moi, car je suis fou, et je l'aime à le vivre jusqu'au bout. Mais pourquoi elle? Car elle est charmante et suave. Elle fondait sur ma langue. Son ornement ne pouvait laisser ni la religieuse, ni le prêtre sans confession. Je glaisais ses formes, amour blanc, dévorant les plantes, grand de priapé où se confondaient les membres sybaritiques dans cette fête unique. C'était elle, à cause d'elle, pour elle. Pourquoi tu ne lui écris pas une lettre? Mais Togo, tu sais que mes mots sont un fardeau au papier. Ils ne peuvent l'embraser, sinon le taire et le dessécher. Tu fais toujours le plaisantin et l'ignare, mais apprends de tes victoires que tu es un homme de bien. Alors écris qu'elle a enivré ta vie au point d'avoir brûlé la magie et d'avoir donné goût à ta vie. Mais j'ai peur de lui écrire. Elle va partir. Le ciel s'est couché trop tôt. Il ne nous a pas vus nous embrasser. C'était jeudi, c'était mardi où je t'aimais. Quand les feuilles tombaient sur la rose de notre nuit, on a traversé les périples et on s'est endormi. Trop tôt tu es parti, et j'ai toujours peur de t'écrire. Tu vois, tu peux le faire. C'est bien, je suis fier. Togo, pends-toi avant qu'il pleuve. Sinon tes chaussures seront trempées. Tu as raison, je vais te laisser. Mais prends acte de mon aide. C'est vrai, je l'ai aimé. Je l'ai pris sur le canapé de l'enfer et ai porté son cri à l'hymen rougeoyant. Lucifer prenant le siège séant. Situation ityphalique de ma verge sadique, se noyant dans l'exultation blanche, son corps tout entier posé sur le mât navigant. Et tu me racontes tout ça maintenant. C'est que tu as aimé alors. Pars tranquille rejoindre l'idylle, car c'est Caïn qui te prendra abusivement. Pars, il est temps de rejoindre l'Orient. Nous voilà seuls pour conclure. Mon amour, j'ai secours dans cette houle. Je bois, et je sais que je suis mort pour toi. Alors adieu, adieu au silence. Une femme est passée dans ma vie, et pour cela je lève mon verre à la nuit. Le rythme de la jeune fille en fleurs, touchée par le clinamen de Dieu, pendu à l'hymen qui pleure. Ô pauvre de lui, il lui a déjà offert son cœur, et en jouit de bonheur. Coule, coule, petit ruisseau. Tu as su contenir ton regard de pluie, et tes lèvres incendiaires ont fait grève dans la nuit, où ton corps de braise était pour moi promis. Ton corps contre le mien, et la lune qui brille, ta poitrine qui illumine les draps de mon cœur consumé par tes hanches qui me calcinent. On se regarde, on se devine, on parle ensemble dans un désir inconscient sur le creux de tes reins innocents. On se tartine en attendant le fragile moment où il faudra prendre le temps pour aller au sublime. Toujours aimer, sans jamais se plaindre, ne pas ignorer et toujours craindre. Il faudra que j'écluse pour ne pas sombrer, toujours dans la plume pour ne pas crier. Il est vrai, j'ai beaucoup aimé.